Tapuji Tuhata marende buku Ende nomor 12 ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite gorni Dewata Ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi parbadia, natung palangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamolotsu disaluhut denggan ni uhum ni Jehovah tu ahu, surduk konok kudo panginuman parhatuaon tu ginjang, jala pajojoku goar ni Jehovah.
Haleluya. Martangi yang mahita. Ale ama nami na di Banua Ginjang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaun ni sibolisi. Sai padungo mahami marhite-hite tondim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monak kami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami Tuhan nguluan nasoro suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende buku ende nomor 826 ayat 1 dohot tolu. Tangihok kamu ma patik ni debata ima sian poda tolu ayat 5. Marhaposan tu Jahoba maho sian nasa roham, jala unang marpangusandean ho tu pikiranmu sendiri. Rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na humbar tu patikmi. Amin. Marindita buku ende nomor 182 ayat 2 dohot 4. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Jahoba, una komabiar ay ahudo siluluhoko, nunga pola hujo goarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin.
Mari kita buku enderong nomor 452 ayat 1 dohot tolu. Hatani debata turpuk nari mingguan ima sian sada Musa 45 mamuka sian ayat tolu 1 ayat 10 onom. Sada Musa 45 ayat tolu 1 ayat 10 onom songonon madidok disi tajahama margati soring. Dungi nina si Joseph mandok aka hahanai ahu dosi Joseph mangulu dope amatai jadi dang halusan aka hahanai ibana aitar hatotong do rohana sida mida bohinai. Ope unang mabiar hamu jala unang serbeng matamuna ala ginadis munai ahu tuson ay mangarade hangolon muna ubahin disuruh debata ahu parjolo muna. Alai disuruh debata doahu parjolomuna pajopon dihamu eba-eba di tanoon dohot pangulhok kamu mambahin haluaon bolon. Asa pahatop hamu mane nakok tudamangi pabo hamu matu ibana songonondo tona ni anakmu si Joseph di pabangkit debata doahu gabe raja di sandok tano Misir tuat maho mandepoton ahu unang togangon. Ahu do marmudu-mudu hoko disi ay 5 tahun nari dope haleao non
asa unang raparako dohot isi ni bagasmu ro di sude na diho. Paboa hamuma tudamangi sude hasanga pokku di tano Misir ro di sude na idamunai pahatop hamuma ne tuat tuson rap dohot amatta. Dungi di umma si Joseph masude akka hahanai huhut tumatangis be duk pesal pui asa makatai akka hahanai dohot ibana. Ima sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala neum peopsa. Amen. Marendita buku ende nomor 231 ayat 1 dohot tolu. Tindakon maha porseotai songon na hinatindakon ni dongata sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso tudosan natu mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imanetin bunni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sowabuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat du banua toru dung ditanom namulak mengulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lauhundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo naso tulisani di sima ibana pamamulak sogot tutanoon mangumi halak na mengulu dohot namate au porsea diton di Parbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panela Kristen akka nabadia dohot sesan ni dosa dohot hatai namandok mulak mengulus sogot daging ni halak nong mate dohot yang luan nasora sudah. Amin. Warta huria. Salam. Tabigi matiting ni huriata di bagasa saminggon na parjolo na meragam. Sada guar ni mingguta saderon ima minggu sek sagie sima topik minggu